central government bai, akhe Tripura government no, bo chini Bru rao PVTG scheme mai ye, bosu koto koto bosor laisa ye phai ha himba maha pho, PVTG ni scheme hing ye chung maha pho mai ya. Khasa khanang nal panjra khe mai ya ong ye tongmo no, bo taklai wo sing khe, joto government rao saohthaih ye, jang, chini Bru ni leader rao koi ekjon saohthaih ye nangkhruhphimo bai khe ye, bodei khe ye, maiphi ba panda wo. Taoh wo bodei khe, central government bai Tripura government no bodei khe khakchangmo ni ye chini Bru jati dopha rao, brao bodei khe tini yo, lama hinglai mi sei, rally khelai mi sei. Khe bo rally khemo zaga le buktui sing khe bo, Solingta bazar sei. Khe, bo khe Ambassa sub division klái ou. Boro wo more than 1000 people thaoh ya, boro wo gather onglai mi sei, boro wo kthumlaipai mi sei. Joma wo brouh bangmo brouh saisa thaoh ya, taoh wo betha brouh bang khe boro wo bodei khe hinglai tong sei. Tini bo rally ma khemo ni ortho khe keha political party bai pho no connection kroi, akhe keha religion bai pho no connection kroi, khe keha jati bai pho no connection kroi. Joto chini Bru baithang rao bai khe ye, bodei khe ye central government bai khe PMJNMAN bo riyagmo ma no khakchang khusi khe onglai ye chung bodei khe ye rally khelai mi sei. Mobile che ni kaham khe no clear khe nuh ya pho no ongmai ou. Are pho no no bchi rung anai mamba panda kabo ja ou. Khe YouTube live taoh wo ma phaimo ni ortho khe joto je net yak sla ye net tang tongmai nai rao le nai mamba panda wo. Bodei khe nrao no khe saophi mi sei. Khe ye phnuhphi mi sei. Jang jang para juda juda chini pho phairuh phairuh ong ye tong ou. Taoh wo emne se saisa, brouh saisa thaohsi ya ong ye tong ou. Taoh wo tre gari gbangma phai ye lama rao wo phaipai tong ou hing ye khupor maisao ye tong ou. Are ong mi joma wo kom pho saisi broi ba le brouh kathao thao khe ma tong ou. Taoh wo jora wo emne jang sampha samdei tongnai rao souhphaimo jora wo se saisa thaohsi ya ong ye tong ou, jang uklau par betha brouh gbangma tong ou. Tai phuh sa thanng dei. Bo Thanksgiving rally ma khemo le keha political party bai pho connection kroi, akhe keha religious bai pho no connection kroi, keha jati bai pho no connection kroi. Bo le central government bai Tripura government rao PM Janman riyamo ni tate wo khakchangmo ni baoh panda wo tini yo bodei khe mass rally ma khelai mi sei. Nrao joto tamchi krolai di. Keha party ni se brao le hing ye nrao mchi tongnai kroi. Keha dormo ni se brao le hing ye nrao mchi kro tongnai kroi. Bo le chini Bru baithang rao brao khakchang ye rally khemo sei. Ma? Live khe tero ni. Are program bo sung lana. Tong ou. Uchih ha tau ha ma siri phi nai. Tini bo Thanksgiving rally, khakchangmo ni hinglaimo ma khe bo ni ortho khe bo se, central government bai Tripura government khe ye chini Bru jati baithang ni sahka wo PVTG bai PM Janman riyamo ni ba panda wo khe ye, central government bai Tripura government no khakchangmo ni khe ye tini yo bodei khe ye Thanksgiving rally ma khe mi sei. Khe boro wo chung keha political party bai pho no connection kroi, akhe keha mondoli bai pho no connection kroi, keha jati bai pho no bulai taulai wanma mungha bini sahka wo chung disturb khe no pho no kroi. Are ba panda wo bo le chung Bru jati baithang rao ba panda wo sorkari haba lamo koto koto bosor chung tongsa phai phuh wo le keha sorkari pho chini sahka wo PVTG pho no chung nijer saingla pho no mai ya ong ye tongnaima no bor taoh wo le brao isa wo chung no ri ba panda wo khakchangmo ni khe ye tini yo bodei khe ye rally khelai mi se hing ye no joto no siri phi ou. India haktor bai khe 75, bo keha Bru rao pho tini jati ksa bo khe bo keha chung no lamkhanoi ksa khe bo scheme riyamo ni khe ye bangma chini Bru education khaoh bai pho chung tongla khlaimo, akhe tre tongmung chámung khaoh bai pho tongla khlaimo, abo ni tui ye tini yo special khe khakchangmo yaphai yo central sorkar no, akhe tini yo PHE department je sar khe bo chung nuh ou, bangma bo chini klui ye tong ou, bo ma maiya, khe bangma chini department Tripura hathái wo 45 sub center tong ou, akhe mane abo 60 tong ou, abo dei khe Bo zaga khe Solinta wo sei. Solinta wo program wo bo khe Solinta wo rally khemo. Solinta bazar bo khe Dholai Tripura sei. Dholai district Tripura. Bo khe Dholai district ni Solinta bazar hingmo, bo se bo Thanksgiving rally khe ong ye tong ou. Taoh ye no joto no siri snam phi ou. Khe bo le central government bai Tripura government no khakchangmo ni tini yo rally ma khe mi sei. Kono keha political party bai pho no connection kroi, keha religious, keha dormo bai pho no mungha connection kroi. Central government bai Tripura government no chung khakchangmo ni ba panda wo tini boro rally khelai sei. Khe boro wo tma bai khakchang mi hing ye nrao ni khaphang wo question bangma sungmaimo lama tong ou. Khe bo khakchangmo ni ortho khe PVTG bai, akhe PM Janman hingmo ma central government bai Tripura government milai ye chini Bru jati, Bru baithang chaya chuya kangal gori khe tongnai rao no rimo ba panda wo se tini yo khakchang khusi khe ye tini yo chung boro wo rally khelai ou. Organized by Bru Reang community from Longkai Valley, Dholai Tripura. But chung keha message directly, indirectly, somosto Tripura ni Bru ni PVTG tribes ni ong ye chung rini mchu je chung Bharat Sorkar no bo je tini yo Bharat haktor wo total 75 PVTG community tong ou, 18 state hingkhe one union territory. Boro ni bsing yo Tripura pho 20 ST ba scheduled tribes tong ou. O scheduled tribes ni bsing yo, bo je scheduled tribes tongmo ni bsing yo tini Bru ba Reang community pho bo Bharat ni joto PVTG jati ksu jati ni bsing yo tini pho bo Bru rao pho tini PVTG bo PM Janman, Pradhan Mantri Janjati Adibasi Nyaya Mahabhijan boro klái sing ye tini yo chung bo PM Janman ni bsing ni yo no package 2,39,000 hingkhe tui, current, lama, school, hostel, hingkhe tre chini medical units, MPCs, multipurpose center, joto tang ri paimani bali chung bari khe Government of Bharat, hingkhe Government of Tripura no khakchangmo tini yaphai lai mi se. Khe to boro wo ada brouh mchi kronai tong ou. BJP rao ni rally bo tma pho, akhe khemo boro party salaimo dei hing tong tong. Tini je news channel phainai rao no ang kabang chu, chini je bo lamdari hing tongmo, ekta dak dak single BJP ni flag, ba ruling government ni bisi state wo pho ba central wo pho je chini, je borok no nuhmai ou je tini chini BJP ni keha flag kroi, chung bo as a Bru ba Reang tribes ong ye tini yo chung Bharat sorkar no khakchangmo yaphaih lai se. Jara jara bo question emon Bru tongnai rao, bo no khe tongnai rao, brao ni mind khub narrow, khub stay chinta dhara khe ou. Chung joto kisu sob somoi no bichar nai nangnai. Chung no toi kha, toi kha ang khe je chung no khakchangmo yaphaih tong khe tini chung no PM jon no yaphaih tong khe chung mani bro mo dei khakchangmo yaphaih mai ang bini. Boro wo do, boro wo, bati khe brouh phai mano bo ha broi bus, bus khe joma wo saisa rao sa da bo no nai ma tong ou. Oro le keha party khe kroi je bo Bru mana wo ha ne. Poila wo saisa himo bul, je bo news cover khenai, full cover khenai khe chini bo around tini 3500 plus phainai. Bo joto Bru omo dei se phai ou, joto nrao ni news channel through ni khe ang sa ou, bo kuno party, colour, religion, ba even mkhong bo se kroi, BSK, BSM, YBA bo se kroi, Bru ong ye nang phai bini nang ye se joto Bru rao. Tini no Narendra Modi no slái kau san tha khe Bharat ni Honorable Prime Minister Narendra Modi ji no khakchangmo yaphaih. Government of India, Bharat Sorkar, kau chai chumo se. Siring chumo bangma se, poila ang aini brouh no siring chumo. Tini yo Jang side no se phaikha mo na. Jang side no se phaikha. Ang poila chini Prime Minister Narendra Modi bini term no, bini je duration no bangma abo jagma samung tang nuh ha je, next to impossible manoi rao no tang ye nuh ha. Bo PM JANMAN pho chung kuno PTG tribe sign tongmo kau ya. Kintu tini pho bo chung without chung sign mani, sign ya mani chung yaphaih, chung khakchangmo yaphaih ou. Bini loge loge ang saning chumo khe, tini yo PM JANMAN 2024, 2025, 26, mane 3 year. Bet thamtang close kho. Kom yo kho brouh bangmo. Saisi noi tham pho se thaoh nai ya. Uchih bangruh bangruh se ong tongphai kho. Nrao naipai ye tong di. Sakhouhlai ye chung tei buskang wo bo sa chung joto no kabo chung o, Government of Bharat no khe ang kabo chung o, ba Government of India no khe chung PVTG no i jati ksu thai no khna, chini bai ye chung sai ya no khna, chini bai ye chung sarung ya no khna. Arang ma no tini yo chung sarung ya, kunu ya, kono no. Nung tini maya nai ye chung no asuh je next to impossible, mane, wana naima manoi rao no chung no yaphaih khlai rimo ni bai ye khakchangmo yaphaih ou. Abo ni loge loge ang dabi, ba dabi ya ba saing chungmo, kabang chungmo khe bo se. Tini yo chini PVTG, particularly vulnerable tribal groups ni hing ye departments ni hing ye tong khe. Bo departments ni sing yo chung jate office rao wo chini kau bai, chini cultural dress bai, chung jate ma thang kho, thang ri ma khe tho, hing khe boro wo chini job recruitment pho, chini Bru Bru no, chini Reang Reang soinai rao no bono pho lase naima ongthou hing ye bono ang kabo, bono khe ri khe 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 2020 ni education policy yo, tini yo, Government of Bharat, chini MLA no phala di. language bai, regional language bai education no aro no mata. MLA se abo. Bole Hindi bai thani na. Kaubru minute bai ya na. Mayo. Pai kau la thanai bo. Sombula Chakma. Sombula Chakma. Ang government of sorkar. Akhe khakchangmo, bono khaye bo. Bo khe MLA se, Sir Sombulal Chakma. Bung khe MLA se bo area ni. Okay. Thanksgiving rally to Government of Bharat and Government of Tripura for PM JANMAN, organized by Bru Reang Community, Longtrai Valley, Dhalai, Tripura. Venue khe, jaga khe, Solinta Playground. Tre se phaipai tong kho, asta lila se bat thabruk bang se. Tu kela paimai siya. Saisinoi pho thaoh, saisinoi tham kanaimo. Thaoh si thaoh si yang tham se, phaipai se tong kho. Bo area ni mung khe Longtrai Valley, Solinta se, obo khe Solinta bazar se, Longtrai Valley, Dhalai district, Tripura se bo khe. Bo khe MLA. Tre se phai tong kho. Phai tha ya kho, hi tre auto rao kapai se bangma tong kho. Tang klauma rao sko. Live khe tong da. Ai link link la. Abo kita kis kidi. Iya ku. Phaipai se tong kho tre se. Chung le pherao sa, brao le souh souh ya kho, taoh se phaipai tong kho. Riman bai chung dhonyobad rally khe khakchangmo yaphai yo, yaphai yo, yaphai yo. Bharat haktor bai Tripura haste ni tangphang houhgra rao chung no PM JANMAN scheme riman bai chung khakchangmo rally khe yaphai yo, yaphai yo, yaphai yo. Bharat haste bai Tripura haste ni tangphang houhgra rao chung no PM Janman Nirman bai ye chung khakchangmo yaphai yo, yaphai yo. Tripura haste ni tangphang houhgra Manik Saha ji bung no pho khakchangmo yaphai yo, yaphai yo, yaphai yo. Tripura haste ni Manik Saha ji bung no pho khakchangmo yaphai yo, yaphai yo, yaphai yo. Tripura haste ni PTG montri Shukla Charan Noatia ji bung no pho khakchangmo yaphai yo, yaphai yo, yaphai yo. Tripura haste ni PTG montri Shukla Charan Noatia ji bung no pho khakchangmo yaphai yo, yaphai yo, yaphai yo. Abo ni loge loge chini bramnang MLA Somila Chakma ji bung no pho khakchangmo yaphai yo, yaphai yo, yaphai yo. Abo ni loge loge chini bramnang MLA Somila Chakma ji bung no pho khakchangmo yaphai yo, yaphai yo, yaphai yo. Boro khe chini Bru mungha no. Taoh wo boro khe chini Bru mungha chouh se. Boro keha jati pho no kláising ya. Bo tini yo boro rally ma khemo sing khe chini Bru rao no central government bai Tripura government rao khe ye milai ye tini PVTG scheme bai, akhe PM Janman bo riyagmo no khakchang khusi khe onglai ja ye joto chini Bru kangal gorib ma che manoi ya khe tongnai rao no riyagmo ni ba panda wo khakchangmo ni hing ye tini yo rally khelai mi sei. Se tongkhu, phaipai tongkhu. Phai se phaithao ya khou hi. Phai se phaithao ya khou. Thak bang se. Jang le phaipai tong kho, sosi so phai phai ya kho. Tak se lila bangru bangru ong tong kho. Betha brouh bang se. Jang pho phaipai tong kho. Betha brouh bang kho. Watoi bo jang. Tripura haste tangphang le khakchangma mani yo. Mani yo, mani yo. Bharat haste tangphang le Tripura haste tangphang le khakchangma mani yo. Joto no ang swagotom janai ou, je bo hingari mai sing phiyo sokphainai rao no. Akhe tongthai bo wo chung pho jai khemo kroi man jati yo. Je mai man jora wo. Yakob. Mananiyo lopriyo chini bidhayok Dada Somlo Chakma no khakchangma yaphai ou, akhe bini achouhthai kaham wo bung achouhthai ni aphi chouh tong ou tabuk phi ou, akhe chini Chaudhary, btha, chini Mayur Chaudhary ni kongra chini ayang Phalgun Jesa kau bini achouhthai. Bari khakchang ram. Joto boro hasi bai ou. Chini je khakchangma yaphaimo. Chini desh ni Prime Minister Narendra Modi ji saka wo. Akhe desh ni Union Tribal Minister Arjun Munda ji saka wo. Akhe chini state ni mananiyo Mukhyamantri Shri Doctor Manik Saha saka wo. Akhe chini state ni PVTG Minister Shukla Charan Noatia saka wo. Akhe chini Bidhan Sabha ni lopriyo bidhayok chini Dada Somlo Chakma saka wo. Akhe Longtrai Valley ni chini social bru, social worker khenai chini bru sono khakchangma yaphai ou akhe. Taoh wo chini achouhthai yo achouhma no ang raisa nai. Akhe chini Sabhapati houhgra chini Maichu Horendra Chaudhary, bung no achouhthai yo achouhnai baoh wo kabo phi ou. Achu Horendra Chaudhary. Akhe chini social worker active aini bondhu, bini tensa kabo bini achouhthai yo achouhthai nai baoh saka wo bung no ang kabo nai. Akhe chini mananiyo Brom houhgra 49, 48 Bidhan Sabha ni chini Ata Rajendra no, Bru social worker. Kali ri nai ra di ta nai spo sa mai di nai phi. Train saran de. Bo watoi ba tma hing khoro khe phai. Sa je kosto nai, nang sa tong sa tong no khoma sai ou. Akhe, tamo achouh thai achouh nai chini range ni DLC member, Mama Sujiram Reang. Akhe chini social worker chini Mama Joliram no pho phaina achouh phai o, achouh nai bo saka wo tabo nai. Akhe chini bo panda no phetha khe khokche khokche khe ye tongnai chini social worker Mama Pontoram Reang no pho achouh phai o, achouh phai nai bo khe tabo nai. Akhe chini Paikpa rao ni bsing yo social worker active Lalhing Phaya Reang no pho stage wo achouh phai nai hing ye ang kabo nai. Akhe bini loge loge wo je phainai, bung bai baha tang ye tongnai, Bobiram Meska Reang no pho achouh thou hing ye ang kabo. Bari khakchangha khe joto brom nang, brom achouh thai yo achouh paimang saka wo, akhe taoh wo broi bazar rao no ang kabo nai, khulum bai akhe risa ya khe nai bo panda wo. Broi bazar rao no ang kabo nai. Khulum bai risa ya khe nai bo ye. Sao no pho je chom yama zaga wo thanng ye tongmai pho kau kroi. Oino phero chini Lokpriya bidayok no khulum bai akhe risa ri ye bini saka wo brom la nai khe. Chini saka wo Isor pho no srabo ri kha. Sal le betha kchang se. Je hahmaimo zaga wo thanng ye hahmai nai. Acha, bung bai risa ya phai nai bo ye chini Lokpriya bidayok. Ata song la sa phai no. Poila.